Welcome back to my video. Aji bi apni khan la age te aise, sorom lagile bi. Aji ami khan etu church laga Nagamese Baptist Fellowship Rajaf laga property te ahi kena ami khan jungle kati ase. Etia toh ami jun kila ahi kena ase, ami khan la founder aru ami jun loi kena ase, aru manu khan ahibo. Ene piche te manu bi bishi nai hoile bi ene piche te manu ahile toh khobor apni khan ke dikhai dibo. Malik khan para dia tu etu pillar ekta ase na. Etu pillar bi manu para phelai dise, olop age te para lagai kena ase. Aru eneka dikhai dibo de church laga property. Etu fencing lagai kena ase na, etu ase, eneka upar te lamba jai jabo. 160, ephale tu 200 thakibo. Ephale dangor phale tu 75 ase. Aru eneka ephale tu 165 ase. Thik bagan dikha tu. Aru eneka tate para eneka dangor phale tu 65 ase. Eneka dangor banai di kena ase ami khan ke church te. Future te yate church banabole ase ami khan. Etia olop ami khan jungle sapha kuri di ase. Koa nishina, aji tu ami khan tinjon ase, pastor, moi, ami khan la founder moikhan tinjon ase. Manu khan ahibo para nai. Utu kam kuri ase. Aru ekjon tu ephale khuri kati ase tai. Khuri bi kati ase, ghas bi kati ase, sob kati ase. Jungle kata dikhai dibo. Bishi rushi rushi kila ase. Chene rushi rushi.